Mejuah-juah man bandu kerina anak-anak kami Permata i ja pe kam kerina narigan. Salam sehat selalu, pasu-pasu Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenndu. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungen i bas PA Permata bas paksa minggu enda, mari dage ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Tetap keleng atendu man kerina kami anak-anakndu, terkhusus man anak-anak Permata. Tetaplah ipasu-pasundu kegeluhenna, janah kuasa kesahndu si badia si erkuasa ku bas pusuh perukurenna, gelah alu bage tuhu-tuhu reh ngasupna kerina kami anak-anakndu, Tuhan, makeken katandu bagi si ngena atendu saja. Ngerana kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungen i bas PA Permata, Matius 25 ayat 14 seh 30, mari ras-ras kita memperdiateken kerna kata Dibata enda. Perumpaman kerna telu kalak juak-juak. Paksa si e pagi, Kinirajan Surga e bali kap ras sekalak tuan si berkat atena ku negeri si ndauh. Idilona juak-juakna jenari iberekenna erta-ertana gelah ipokokken juak-juak e, sekalak iberekenna 5 talenta, sekalak 2 talenta, janah sekalak nari iberekenna 1 talenta. Sekalak-sekalak iberekenna rikutken kengasupen juak-juak e. Kenca bage berkat tuan ndai, juak-juak si ngaloken 5 talenta e minter ibahanna usahana. Idatna untungna 5 talenta. Juak-juak si ngaloken 2 talenta pe bage ka nge ibahanna. Idatna untungna 2 talenta, tapi juak-juak si ngaloken 1 talenta e la bage. Ibunikenna saja duit tuan ndai. Kenca ndekah, mulih tuan ndai. Idilona juak-juak guna erkira ras. Reh juak-juak si ngaloken 5 talenta, ibabana bungana 5 talenta janah nina, "O Tuan, 5 talenta mbaru enda iberekenndu man bangku. Genduari enggo kudat 5 talenta nari." Ngaloi tuan e, "Mehuli kal perbahanenndu e. Kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari bengketlah kam ku bas ersenang-senang ras aku." Jenari reh juak-juak si ngaloken 2 talenta nina, "O Tuan, 2 talenta mbaru enda iberekenndu man bangku. Genduari enggo kudat 2 talenta nari." Ngaloi tuan e, "Mehuli kal perbahanenndu e. Kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari bengketlah kam ku bas ersenang-senang ras aku." Kenca bage reh juak-juak si ngaloken 1 talenta nina, "O Tuan, kueteh maka kam kalak kejam. Iperanindu atendu si la isuanndu, ipepulungndu atendu ulih benih si la kam nuansa. Perbahan si e mbiar aku, e maka kutanamken duit si iberekenndu e, enda duitndu ndai." Ngaloi tuan e, "Kam juak-juak si jahat dingen perkisat. Bahanlah kuperani si la kusuan, kupepulung si la kuerapken. Me patut min ndai iberekenndu duitku e man si mbungaken duit, me banci kenca aku mulih kualoken ras bungana? Buatlah duit e i bas ia nari, jenari bereken man si enggo lit i bas ia 10 talenta. Sebab man kalak si lit ibereken tole, gelah idatna lebih asa cukup, tapi kalak si la lit i bas ia, si lit sitik i bas ia e pe ibuat i bas ia nari. Juak-juak si la terpake enda sampetkenlah ku bas ingan si gelap. I je tangis me ia dingen mesui kal atena." Si bage me kerna bahan renungen enda. Anak-anak kami Permata si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tema ngatakensa, makeken talenta alu tutus. Kai kin ertina talenta? Talenta e mekap potensi tertinggi yang ada pada diri seseorang, atau bakat yang dimiliki, atau kebolehan yang dipunya dan menjadi sebuah nilai lebih bagi setiap orang. Makana, ilmuwan Thomas Alva Edison ngatakensa bahwa jenius itu adalah 1 persen inspirasi dan 99 persen adalah usaha. Penulis buku-buku ilmiah seperti Andrew Robinson dalam bukunya Sudden Genius juga mengatakan bahwa ada suatu kesamaan, baik pada ilmuwan masa kini maupun ilmuwan masa lampau. Ternyata ilmuwan itu menjadi jenius tidak terjadi dalam waktu sekejap. Ada ternyata kerja keras yang konsisten, ketekunan, proses kreatif, sehingga benar-benar dalam setiap proses untuk menjadi berhasil bisa laksanakan dengan baik. Karena apa? Intinya ada kemauan yang tinggi dan usaha yang terus-menerus dilakukan supaya benar-benar bisa tercapai tujuan dalam kreativitas untuk masa depan yang lebih baik lagi. Kalau kita perhatikan ya, dalam bahan renungan Matius 25 ayat 14 sampai 30, isinya adalah enda merupakan perumpamaan kerna telu kalak juak-juak. I ja sekalak si lit talentana lima, banci kepeken ikembangken jadi lima, dungna enggo jadi 10 talenta. Ras lit ka sekalak nari dua talenta ialokenna, janah enda pe ikembangkenna jadi dua, semakana jadi empat talentana, tapi e kap enggo lit sada talenta i bas ia. Kepeken la ia nggit ngembangken talenta si lit i bas ia. Makana adi siperdiateken i bas ayat 28 ya, seh ayat 29, buatlah duit e i bas ia nari, e kap man si sada talenta nari. Jenari bereken man si enggo lit i bas ia 10 talenta. Sebab man kalak si lit ibereken tole gelah idatna lebih asa cukup, tapi kalak si la lit i bas ia, si lit sitik i bas ia e pe ibuat i bas ia nari. Ertina, anak-anak kami Permata si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, gambaren kalak si lit lima talenta ras lit dua talenta, enda ngatakensa kalak si lit kemauan yang tinggi. Bage ka pe nggit ia mengembangken usahana alu tutus, makeken talentana alu mehuli. La ia perkisat, sementara si sada talenta e kepeken ia kalak si perkisat. Kalak si tuhu-tuhu la ia nggit ngembangken talentana. E maka kalak si bage kepeken juak-juak si la terpake nina. Maka isampetken nge kalak si bagenda ku bas ingan si gelap. I je tangis me ia dingen mesui kal atena. Tentuna nggeluh enda e mekap pilihen, anak-anak kami Permata. Kai dage si harus ipilih kita? Tentuna bagi lit si lima talenta ras dua talenta. Gelah kai? Gelah jore kerna pendahin usaha si nilakukenndu kerinana. Gelah alu bage masa depanndu pe reh ulina. Bage ka pe si sekolah, paksana pe kuliah, e pe pakekenlah kerina talenta, potensi si lit i bas dirindu e alu tutus. E maka enggo tamat kam kari bas persekolahen, bas perkuliahenndu, maka reh jorena kari, guna muat pendahinndu pe alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata. E maka anak-anak kami Permata, marilah, pakekenlah talenta alu mehuli, sebab enda rehna i bas Tuhan Dibata nari. Maka ergahkenlah talenta si ibereken Dibata i bas dirindu. Bage ka pe arah talenta si lit i bas dirindu e, marilah kam pe muat bagin i bas pelayanan bas gerejanta GBKP. Gelah alu bage, tuhu-tuhu kam jadi rudang-rudang gereja, pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Gelah alu bage pe, i bas talenta si ikembangkenndu, teruslah e gali kerinana. Gelah alu bage pe, kam jadi pasu-pasu i japa pe kam kerinana ringan. Bage ka pe, marilah, segelah kerina waktu si ibereken Tuhan Dibata sada wari 24 jam e, pakekenlah bagi si ngena ate Tuhan Dibata arah kreativitas-kreativitas bas kegeluhenndu. Semakana kegeluhenndu e tuhu-tuhu tetap kam pe jadi anak-anak Tuhan si malang man Tuhan Dibata saja. Dibata si masu-masu kam kerinana, mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu Tuhan, kata Dibata si enggo ibegiken kami. Tuhan Dibata si ngajari kerina anak-anak kami Permata, segelah reh ngasupna makeken talenta alu tutus. Kam kap Dibata jadi gegehna. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerinana. Bujur.